penyebab batuk kering dan apa saja obatnya untuk anak dan dewasa. Terdapat dua jenis batuk yang sering dialami banyak orang, yaitu batuk berdahak dan batuk kering. Untuk mengobati kedua jenis batuk ini diperlukan jenis obat batuk yang berbeda. Nah, mungkin di pasaran banyak ditemukan obat batuk berdahak. Lalu bagaimana dengan obat batuk kering dan gatal pada tenggorokan? Yuk cari tahu penyebab batuk kering dan apa saja obat batuk kering yang bisa Anda gunakan. Apa yang dimaksud dengan batuk kering? Batuk kering adalah batuk yang tidak menghasilkan lendir atau dahak. Ada beberapa hal yang bisa menyebabkan Anda mengalami batuk kering, mulai dari alergi, asma, terkena asap, debu, bahkan dalam beberapa kasus tidak diketahui penyebab terjadinya batuk kering. Batuk kering yang berlangsung lama dapat berdampak serius terhadap kehidupan dan aktivitas Anda sehari-hari. Parahnya lagi, batuk kering yang suka terjadi di malam hari bisa menyebabkan Anda kurang tidur dan penyebab badan jadi cepat lelah keesokan harinya. Apa saja penyebab batuk kering dan tenggorokan terasa gatal? Pertama, asma. Asma adalah kondisi di mana saluran masuknya udara di pernapasan Anda membengkak dan menyempit. Tak jarang asma ini bisa berdampak pada munculnya kondisi batuk kering, meskipun orang yang mengidap asma tidak selalu mengalami batuk. Yang kedua, asma lambung meningkat. Dilansir dari Medical News Today, orang yang tiba-tiba menjadi sering mengalami batuk kering dan tenggorokan terasa gatal dapat disebabkan oleh kadar asam lambung yang melonjak. Kondisi ini disebut juga sebagai batuk kronis, yaitu batuk kering yang berlangsung selama 8 minggu atau lebih dan tak kunjung sembuh. Ketiga, infeksi virus. Ketika Anda terinfeksi virus, biasanya Anda akan terserang pilek dan menyebabkan batuk berdahak. Normalnya hal ini berlangsung sementara, kurang lebih 1 minggu. Namun beberapa orang akan berubah batuknya dari batuk berdahak menjadi batuk kering. Ini disebut batuk pasca dingin, yang mana gejala batuk kering ini berlangsung lama. Ini juga bisa menandakan adanya iritasi di saluran pernafasan Anda. Jika Anda mengalami batuk kering maupun berdahak yang tidak kunjung sembuh, bahkan menaun, maka segera konsultasikan saja ke CV Denatur Indonesia, siap melayani keluhan batuk kering dan berdahak secara herbal, aman untuk anak dan dewasa. Hubungi ke customer service kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor 0813 2662 7499.